Nihin kan i ruahṭi dingah Baibal kaa thimmi kan theih zungzalmi Johan ngan pathum a hme 16 ka vun rel ṭhan lai. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah cun Pathian nih a Fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo, vawlei khamtu si awkah pei a run thlah cu. Fapa kha a zummi paoh cu sual biaceihnak an ing lo. Sihmanhsehlaw a zum lomi cu sualphawt an si ko cang, zeicahtiah Pathian Fapa ngeihchun kha a zum lo. Johan Thawngṭha a ngan paruk a hme 29 ah Jesuh nih cun a leh hna i Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna rian cu hihi a si: A thlahmi zumh hi, tiah a ti hna. Pathian nih tuah hna seh ti a duhmi hna rian tuah hna seh ti an duhmi hna rian cu hihi a si: A thlahmi zumh hi, tiah a ti hna. Thla cam ta hna usih. Dawtu kan Pathian, velngeitu Bawipa, Na thawngṭha na biathiang. Johan a ngan pathum he 16 paruk 29 kan rel i hi na bia hmangin na thawngṭha kan i hrawm lai. Bawipa na salpa hi fimnak thiamnak ka ngei lo. Ka hmurka hi mi ka tluk hna lo. Keimah sining rinh ahcun Bawipa mualphonak ka phan lai. Cucaah Thiang Thlarau Bawipa nangmah bawmhnak ka herh. Nangmah umpinak ka herh. Na fimchimnak ka herh i na ṭhawnnak ka herh ko. Cucaah Thiang Thlarau Bawipa nangmah kan sawm. Na sinah bawmh hal in thla ka cam. A ngaitu thinlung nunram vialte zong Jesuh Khrih na min ah thluachuahnak ka pek hna. Kan caan kan program na kut thiang ah kan in chan i kan thawngṭha chimtu nangmah un si ko tiah na kan khamnak Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Nihin zumtu Khrihfa ai timi kan nunram ka vun zoh tikah Jesuh Khrih nih bia na bia a kan chimhmi ka thinlung ah a hung cuang. Cucu mi rumpa le Lazaruh kong kha a si. Nihin zumtu hna kan nunram hi voi tampi cu hi vawlei cung kan nun lio ah hin mi rumpa bantukin rum ngai in siarem ngai tein nuam ngai in rawl thawthaw ei in vawlei cungah nun kan duh. Asinain kan thih tik tu ah khin cun he ram kal loin Lazaruh bantukin vancung ah Abraham tang thiang ah i dinh kan duh. Hi nunram ah hin zumtu tampi kan um. Mirum pa kha vawlei cung a nun lio ah A thih hnu ta i nunnak kha a ruat lo i vawlei cungah nuam ngai tein khua a sa. A duhmi paoh hnipuan ai hruk, rawl thawthaw ai nuam ngai tein ai a ding i vawleicung nunnak kha nuam ngai in a Nihin zumtu tampi kan nun ram hi khuasak tintuknak ah kan rian ah kan pawcawmnak kong rumro ah kan i buai i ka thi tikah khuika dah ka kal lai i ka thih tikah ka nunnak hi zeitindah ka hman lai timi khua a tuaktan lomi zumtu kan tam tuk. Vawlei cungah thih hnu ca ruat lem loin nuam tein khuasak i mah siaremnak in duh paoh in nun i thi tik tu ah vancung kai a duhmi zumtu kan tam tuk. Cucaah kan dirhmun nihin kan dirnak, kan khuaruah ning, kan hmuh ning, kan thil ti ning thlen a herhmi cu thleng hna u sih tiah kan sawm ko hna. Nihin Baibal kan relmi ah kan theih zungzalmi a si. Hika hin kan hmuhmi a hmasa bik i a langmi cu Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a ngeihchun fapa pakhat te pek tiangin a dawt. Hmasa bik ah a langmi cu Pathian nih vawlei hi a dawt tuk caah fapa ngeihchun pakhat te pek tiangin a dawt. Cucaah hika Baibal cacang kan vun kau cangka in a langmi cu Pathian dawtnak. Cu Pathian a dawtnak thinlung a lang i cu Pathian i a kan dawtnak thinlung cu Bawipa nih a umpi sawhsawh lo i a ngeihchun fapa pakhat te a kan peknak ah khan Bawipa a kan dawtnak hmual a langhter. Johan ngan pathum he 16 na vun rel tikah a hmasa bik ah Bawipa dawtnak thinlung Bawipa nih hi zeitluk in dah a kan dawt i zeitluk in dah kan cungah thinlung a ngei i kan cungah hi zei bantuk nunram dah a ngeih timi kha hi Baibal cacang nih hin fiang tein a kan Cu a kan dawtnak cu tuahsernak in a vun langhter tikah ngaihchun Fapa Jesuh Khrih kan caah a kan pek. Cucaah Baibal nih a vun peh rihmi cu cu Fapa Jesuh Khrih a zummi paoh cu a ti a tanglei ah hitihin Baibal nih a chim. Hi Pathian nih a kan pekmi Fapa Jesuh Khrih a zummi paoh cu a ti. A penmi cu an thi ti lai lo a ti. A vun peh ṭhan tikah zungzal nunnak an ngei lai a ti. Cu a tanglei a vun peh ṭhan tikah Jesuh cu vawlei khamtu khamh awkah pei a rat cu. A tanglei i a vun peh ṭhan tikah cu Jesuh Khrih a zummi paoh cu a ti sual biaceihnak an ing ti lai lo a ti. Asinain a tangah a vun peh ṭhan tikah cu Fapa Jesuh Khrih a zum lomi cu sualphawt an si cang ti. Zeicahtiah Pathian nih a kan pekmi ngeihchun Fapa kha an zumh lo caah. Hi Baibal cacang nih hin Pathian nih a kan dawtnak a kan khamhnak, kan ca i a kan tuahpiakmi dawtnak tampi hika cacang nih hin a langhter. Pathian nih ngeihchun fapa a kan pek tikah timhtuahnak tampi he ruahchannak tampi he a kan pek. Cucu an thi ti lai lo. Hi vawlei kan nunnak caah, hi kan taksa damnak caah hin minung tampi ngei le chiat tampi liam kan ngamh. Pa uk zam uk kha a cokat pakhat thlennak lawngah ting hnih hrawng dollar ting hnih hrawng a dih ti. Hi a cokat pakhat thlennak hmanh ah dollar ting hnih a dih ahcun zungzal nunnak ca i Bawipa nih a fapa a kan pekmi dawtnak cu a man in tuah khawh a si ti lo. Cu tluk a sunglawimi zungzal in zungzal nunnak, thi ti lonak nunnak cu a fapa Jesuh hmang in Pathian nih a kan pek. Hi tluk in nitin te kan sual cuahmah, bia ṭha kan chim cang lai kan ti, bia chia kan chim ṭhan. Ṭhatnak kan tuah lai kan ti, ṭhatlonak lengmang kan tuah. Hi tluk in a sual pengmi Jesuh Khrih a zummi cu sual biaceihnak an ing ti lai lo. Cucaah nihin ah ruahṭi dingah nan thinlung ram ah um seh ti ka duhmi pakhat cu Fapa a zummi cu sual biaceihnak an ing ti lai lo ti. Sihmanhsehlaw a tanglei a vun peh tikah a zum lomi cu sual phawt an si cang ti. Hi vawlei kan nun lio hrimhrim ah hin, atu hrimhrim ah hin, kanmah tein sual bia kan i ceih. Jesuh Khrih na zumh ahcun sual biaceihnak in luat na si cang tiah Bawipa nih a kan ti. Asinain Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu ka Pathian a si tiah kan zumh ngam lo si ahcun sual phawt an si cang. An si te lai a ti lo, an si cang. Atu ah Pathian hi kan zumh lo si ahcun kan cungah sual phawt kan si cang. Cucu nangmah tuahmi a si. Bawipa lei in a rami nih cun nan thi ti lai lo, zungzal nunnak nan ngei lai. Fapa Jesuh Khrih in kan khamh hna. Hi Fapa a zummi cu cu biaceihnak nan ing ti lai lo ti cu Bawipa lei in a rami bia a si. Asinain cu a bia vialte tanglei a fun tawn tikah hi ka thlahmi fapa a zum lomi cu sualphawt an si cang. Johan ngan pathum chung kan zoh tikah Jesuh Khrih le Nikodemu bia an i ruahnak kan hmuh. Voikhat cu Judah mi hruaitu a simi Nikodemu cu zan ah Jesuh sinah a ra i Jesuh sinah khan nangmah cu Pathian thlahmi cawnpiaktu na si ti kha kan hngalh. Pathian nih an umpi lo ahcun hmelchunhnak na tuahmi hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo tiah a rak chim. Pathian nih an umpi ti kha kan hngalh tiah Nikodemu nih a chim. Jesuh nih kai lawm a ti lo. Jesuh nih a lehmi cu ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu kho lai lo tiah a leh. Nikodemu nih Jesuh Khrih a panh tikah hin Pathian sinin a rami Pathian nih a thlahmi pa na si ti kan hngalh. Ti a hngalhnak Jesuh Khrih a hmuh ning a hngalh ning he Jesuh sinah. Sihmanhsehlaw Jesuh nih hrin ṭhan a si lomi cu ahohmanh vancung pennak an hmu lai lo a ti. Nikodemu nih a lehmi cu patling ka si hnu in zeitindah ka nu paw chung i luh i hrin ṭhan cu ka si khawh lai? Cucu a si kho lai lo. Jesuh nih a bia a vun peh ṭhan i a timi cu ahohmanh ti le thlarau in hrin ṭhan a si lomi cu vancung pennak chungah an lut kho lai lo a ti. Nikodemu nih a vun leh ṭhan i cucu a si kho lai lo tiah a leh. Nikodemu bantuk zumtu kan tam rua tiah ka ruah. Nikodemu cu Jesuh Khrih nih dawtnak thinlung tak in na hrin ṭhan lo ahcun Jesuh Khrih nih a thlarau damnak caah a thlarau ram khamnak ding caah hrin ṭhan na si lo ahcun vancung pennak na hmu kho lai lo ti tikah Nikodemu nih cucu a si kho lai lo. Jesuh nih dawtnak thinlung tak in ti le thlarau in na hrin ṭhan lo ahcun vancung pennak chungah na lut kho lai lo a ti tikah Nikodemu nih a leh ṭhan i cucu a si kho lai lo. Nikodemu le Jesuh an i tong ko. Bia ṭha tein an i ruah. Vancung pennak thawngṭha Jesuh nih ṭha tein a chim. Sinain Nikodemu nih cucu a si kho lai lo tiah. Nikodemu le Jesuh an i tawnnak an biaruahnak cu cucu a si kho lai lo tiin an bia a dong. Nikodemu caah ngaihchia a va si dah. Zumtu tampi SBC Khrihfabu hi kan van a ṭha. Khannak thawngṭha tampi kan theih. Kum tin te crusade kan tuah tu zong meithla na hlei khat in crusade kan tuah ṭhan lai. Vancung pennak thawngṭha kan theih. Asinain Nikodemu bantukin cucu a si kho lai lo timi nunram nih co kho loin Bawipa he a kan danter. Nikodemu nih hin Bawipa cucu ka zumh khawh nakhnga hung ka bawm hei ti selaw Bawipa zeitluk in dah ai lawm hnga. Dawtnak siaherhnak takin vancung pennak khamnak thawngṭha a vun chim ko nain cucu a si kho lai lo a ti caah Nikodemu le Jesuh an i ṭhen ruangmang ko. Sinain Johan thawngṭha a ngan pathum hi Johan thawngṭha a ngan pali nih a vun peh ṭhan tikah zeidah kan hmuh tiah cun Samaria nu le Jesuh an i tonnak kan hmuh. Samaria nu le Jesuh an i ton tikah Jesuh nih bia a hal hmasa. Minu din awk ti ka pe tuah tiah Jesuh nih minu kha ti a hal. A tanglei ah Jesuh nih a vun peh ṭhanmi a bia ka duh ngaimi pakhat cu minu sinah Pathian nih pek an duhmi laksawng kha Zeidah a si ti kha hei hngal law cu. Ti an haltu hi ahodah a si ti kha hei hngal law cu amah hi na hal ko hnga. Jesuh Khrih nih Samaria nu kha khatluk i hlawhhlang nu pa kip he ai duhmi mi lakah ai chawkvah ngam lomi a sual ruangah a ning a zak i mi um lo lio te ah ti a ra thanmi kha Jesuh he an i tawn tikah Jesuh nih a timi cu Pathian nih pek an duhmi laksawng hi zeidah a si ti hei hngal lo cu. Ka dawtmi ka fale hna, hi bia hi na thinlung ram ah Jesuh nih bia chim hram seh ti ka duh. Pathian nih pek an duhmi laksawng hi zeidah a si ti hngal lo cu keimah sinah na ka hal ko hnga. Ruat ṭhan tuah ti kan sawm ko hna. Pathian nih pek an duhmi laksawng hi zeidah a si? Pathian nih ngeihchun fapa pakhat te hmanh na caah pek siangin an dawt i cu Jesuh Khrih chungah cun thihnak um ti lo, zungzal nunnak, khamnak, luatnak, sual va ceih ti lonak luatnak Bawipa nih an pekmi laksawng hi Minu Pathian nih pek an duhmi laksawng hi zeidah a si ti hngal lo cu. Na caah sullam a ngei lai i man a ngei lai i na thlarau nunnak caah a si lai. Ka fale hna, Pathian nih pek an duhmi laksawng hi Jesuh Khrih ah tlamtling tein an pek cangmi laksawng hi nihin na na la la na cohlang lai lo maw? Kan nawl ko hna. Jesuh Khrih nih minu nangmah sin i ti an halmi hi ahodah a si ti na hngalh ahcun amah sinah na hal lai i zungzal nunnak an pek ko lai. Minu nih a vun lehmi cu Bawipa, cu ti cu ka pe law ti hal in um ti hlah ning. Minu nih cu ti cu Bawipa ka pe law ti hal in um ti hlah ning. Nikodemu nih cun cucu zeitindah a si khawh lai a ti i Bawipa bia a cohlang kho lo. Nikodemu sinah a rami bia hi hrin ṭhannak, zungzal nunnak, khamnak bia Bawipa nih a chim nain zumnak in cohlan tim loin cucu zeitindah a si khawh lai? Sinain Samaria nu nih cun Bawipa cu ti cu ka pe law ti hal in um ti hlah ning. Bawipa he an i tong cio ko nain an i lo lo. Minu nih cun cu ti cu ka pe law ti hal in um ti hlah ning. Jesuh he bia an i ruah lengmang tikah minu nih a timi cu Messiah a rat tikah cun zeizong vialte hi a kan chim dih ko lai ti kan zumh. Jesuh nih a vun leh i Keimah hi ka si. Nangmah he bia ai ruah lengmangmi keimah hi Messiah cu ka si. Jesuh Khrih kha a cohlang i Jesuh bia kha a cohlang i a zummi hna nun ram ah Jesuh nih kei cu Messiah ka si tiah Jesuh ai Cu bia minu nih a theih tikah a ti thannak um a kaltak i khua chungah a lut i Messiah kan hngahmi ka hmu cang. Ra u tiah a sawm hna i khuami vialte Jesuh sinah a ratpi hna. Saikar khuami nih Jesuh an hmuh tikah Maw Bawipa, ni hnih tein hung kan sinah caam ko tiah Jesuh an sawm. Jesuh nih a caampi hna i ni hnih sung a cawnpiak hna i khuami nih an timi cu minu nangmah chimmi thawngin si loin atu cu kan mit nih kan hmuh i kan hna nih a chimmi bia kan theih i hi Jesuh hi Messiah a si ko, khamtu Jesuh a si ko timi cu kan hngalh i kan zumh an ti. Jesuh Nikodemu zong nih Jesuh a ton, Samaria nu zong nih a ton ko. Asinain Nikodemu thinlung ram nih Jesuh a cohlan lo i Jesuh a lehkhan lo caah cu cu a si kho lai lo timi bia nih Nikodemu le Jesuh an i ṭhen. Sihmanhsehlaw Samaria nu nih cun Jesuh chimmi bia kha a cohlang i Jesuh chimmi bia kha ai lak tikah amah kutan nih Jesuh Khrih a hmuh lawng si loin Jesuh caah tehte a khaan i khuami vialte zong nih Jesuh Khrih cu Messiah a si tiah kan hngalh i kan zumh an ti. Ka dawtmi ka fale hna, Jesuh hi bia hi Jesuh Khrih khamnak hi a theih i theih tiang lawng a za lo. Nikodemu nih hrin ṭhan cu vancung pennak hmuhnak a si ti a theih. Hrin ti le thlarau in hrin ahcun van, vancung pennak ah luh a si ti a theih. A hna nih a theih. Asinain a thinlung ram nih a pom lo i a cohlan lo caah a si kho lai lo a ti. Jesuh khamnak nih a liamtak. Jesuh he ai tong ko nain Jesuh khamnak a co lomi pa a si. Samaria nu cu Jesuh he an i tong. Jesuh cu ti cu ke pe tuah ti hal in um ti hlah ning. Amah le Jesuh an i tawn i khannak zungzal nunnak a co lawng si loin khuami vialte zong Jesuh sinah a hruai hna i Sarkhar khuami vialte nih Messiah Jesuh an hmu. Jakob tefa hna cu Kanaan ram ah mangṭam a tlung i Izipt ram ah an pa farual minung 70 an pem. Josef nih siangpahrang kha a nawl i ram a ṭhatnak, saṭi zuatnak a ṭhatnak hmunhma a pek hna. Kanaan mi Jakob tefa hna cu Izipt ram ah nuam tein khua an sa. Hnangam tein khua an sa. Rawlṭam ti hal loin khua an sa. Vawlei sinak lei ah an i nuam i siarem tein khua an sa. Asinain an philh sualmi pakhat a um. An pu Abraham sinah an pa Isak le Jakob sinah Bawipa nih a rak kamhmi hna Kanaan ram ah kir ṭhan awk kan si ti an thei ti lo. Izipt ram ah nuam tuk in khua an sa i hnangam tuk in khua an sa i Pathian nih a pekmi hna Kanaan ram ah kir awk an theih ti lo caah zeidah a cang? Izipt ram ah sal kum 400 sal rian an ṭuan. Harsa ngai tein khua an sa. Pathian nih a pekmi hna Kanaan ram kir an theih ti lo caah Izipt ram ah kum 400 sal an tang. Vawleicung khuasak tintuknak ah vawleicung ah nuam tuk in khuasak hi thlarau ram sal caan a fawite. Israel mi hna Kanaan ram kir an philh caah sal kum 400 hremnak an ing. Isaiah chungah Pathian nih lei le van a au i hitihin bia a chim. Ka chimmi bia hi ngai tuah u, a ti. Ka ser ciami, ka cawm ciami ka mi hna nih hin an ka hngal ti lo. Zei ah an ka rel ti lo. Caw nih cun a ngeitu kha a hngalh i ti. La zong nih a ei tawnnak rawl kuang kha a hngalh i a hlam lengmang nain Ka mi Israel mi hna nih cun an ka hngal ti lo. Bawipa a lung a fak riangmang. Pathian nih hin a ngaihchun Fapa Jesuh Khrih kan caah a kan pek i cu Jesuh Khrih nih kanmah aiawh ah a Pa Jesuh Khrih he a Pa Pathian he biakamnak ser dingin a nunnak rai a thawi i thihnak vialte lakah a fak bik thihnak tuar in ningzak mualphonak vailam cungah sualrai thawinak tuah in kan caah nun naa pek in a pa he biakamnak a kan serpiak. Cu pa he a biakamnak cu a thisen a lu in a luangmi thisen, a hnak fei in an chunh i ti le thi a luangmi thisen, Kut le ke ah thir an khenhmi a thisen in cu biakamnak cu ka fehter a ti. Cu biakamnak thawngin Pathian nih nihin ah a kan pekmi laksawng cu fa sinak a kan pek i vancung rocotu sinak Bawipa nih a kan pek cang. Nangmah keimah lei in rian kan ngeihmi cu Bawipa, Bawipa Jesuh Khrih a biakamnak thisen in a fehtermi biakamnak thawngin fa sinak na ka pek caah ka lawm. Vancung rocotu sinak na ka pek caah ka lawm. Hi fa ka sinak mi hi Jesuh Khrih na min in zumnak in kai lak i zumnak in ka cohlan timi hi nihin na nunnak nih cohlang ve tuah tiah kan sawm ko hna. A man pek a hau lo. Hi tluk in Pathian nih fa sinak an pek i rocotu sinak an pekmi hi Nikodemu bantukin a si kho lai lo na ti ahcun an liam tak ko lai. Asinain minu bantuk nih Bawipa cu ti cu ka pe tuah na ti si ahcun Nihin ah Bawipa nih fa sinak an pek cangmi hi zumnak i nai lak i zumnak i na cohlan ahcun atu bak Pathian fa na si. Ka fale hna, hika a ṭhumi vialte hi khamhnak co hram u ti ka duh tuk. Timote chungah Bawipa bia nih a chimmi cu mi vialte nih hin khamhnak co hna selaw biatak hngal hna seh ti cu Pathian kan Pa nih a kan duhpiakmi a si. Nihin Pathian nih hin a Fapa Jesuh Khrih hmangin a fa sinak hi co hna selaw rocotu an sinak hi i lak in co hna selaw hi ka tennak vancung rampi hi co hna selaw vancung ram ah hin nuam tein khuasa hna seh ti cu nihin Pa nih a kan duhpiak. Nikodemu bantukin Bawipa cucu zeitindah a si khawh lai na ti lai maw? Samaria nu bantukin dah Bawipa bia nai lak in na cohlan lai? A ṭhami um ahcun Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.